Shvngbe gaq svng pàmvrá. Dèni tashìlv́m mòngkà ciq nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 38 ciq kèní 42 ciq høq tashàì nø pvlàcè nònggùn lushìlv́m wàí. Yesu nvng koqcv́nrì nø mvrìng tiq mvrìng svng tuq ráì. Weyv́ng Marta tǿò we svmaré tiqmèí Yesu svng ang chø̀m taq vtoqòe. Angnv̄m Mari wa tǿò we tiqmè gø v̄le. Wemè nø vkàngpè hí yv́ngø rung nø ang mòngkà tashìe. Iwe Marta nø dvzøm bv̀nlì lut nø nøtshuk lú ngì rvt Yesu yv́ng di nø yadø wae. Vkàngpèá, vnvm mèí nø ngà wawa dvzømshì dèzv́r we svng mènøt nà ma, ngà svng dvbvnglv́m èv̄la ngà a lòe. Vkàngpèí vtà ngò nø, Martae, Martae, nà nø bv̀nlì mvme luq rvt góng mèdvgishì ni. Nà nø bv̀nlì mvme luq rvt góng dègishì nø shv̀mná mègvre. Iwe zǿmdv̀ng lòng nø tiqpv̀n wa v̄le. Mari nø welòng rvcv̄ngshì bǿì. Welòng nø ang yv́ng kèní lùv́mlv́m mø̀í a lòe. Pø̀í we pèmènvm chvngmaq, Gvray kaq shvgùn shvring we bv̀nlì taq v́mlv́m aqlv́m bv̀nlì rì mvdv́m, Gvray kaq shvgùn shvring we mòngkà cv̄nshì we mòngkà taqkèní nv̀mlat tiq nònggùn lushìlv́m Gvray nø shvrúng we svng shvdv́me. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.